¿Qué tal? ¿Qué tal? ¿Cómo estamos, seguidores? ¿Cómo estamos? Aquí el chaparro. Aquí agarrándome un breakcito, un descanso. Ya acabé y todo bajo control. Ya la gente nomás está llenando sus benes, sus cajas. Gracias a Dios ya finalicé el día de trabajo. Ya estoy finalizando. Pero hoy me tocó aquí a orilla de un río. Se mira bonito. Es bonito contemplar el ruido del agua. Aquí estoy. Chequen nada más, seguidores. Chequen. Aquí nos tocó cerca de un río a trabajar, a pescar hoy. Y aquí, así se mira aquí donde ando. Y pues ya todo. Ya acomodé los compañeros de trabajo ya están trabajando. Ya estamos finalizando el día. Y así, con este bonito panorama. Así se mira por este lado donde trabajé hoy. Me tocó bonito lugar. Ahí pasa una carretera. Ahí se oye. Así se mira aquí, seguidores. Les comparto este bonito panorama. Pues así se mira aquí. Saludazos para todos mis seguidores, para todos los que me siguen en las redes sociales, a todos los que me siguen en las redes sociales. Así, qué bonito es lo bonito. Así se mira aquí. Aquí andamos. Pues ya les digo, me tocó aquí cerquita de un río. Aquí anda el chaparrón, así se mira aquí donde andamos. Saludazos para toda mi gente del estado de Oaxaca, para los del estado de Guerrero. Ahí estamos. Ahí andan piscando los limones. Hoy nos tocó piscar limones. Y aquí cerquitas del río nos tocó. Y así se mira aquí. Ahí estamos. Pues saludos para todos allá en Oaxaca, en Guerrero, en Michoacán, en Sinaloa, allá para el lado de Nayarit, Zacatecas, Aguascalientes, Guanajuato. Saludos. Y ya les digo así. Es bonito contemplar. El agua está bien helada porque viene del cerro y ahí está cayendo mucha nieve. Ahorita este tiempo está bien helada el agua. Ya les digo, seguidores, así se mira aquí en este bonito lugar. Bonito panorama para todos. Ahí está. Pues así se mira aquí donde andamos. Pues ya les digo, saludos para toda la Baja California Sur, Baja California Norte, para allá para Ensenada, en La Paz. Allá un saludazo para los que trabajan en Vizcaíno, en San Quintín, a Lázaro Cárdenas. Ahí todos andan trabajando allá, mis paisanos. Saludazos, échenle ganas para los que piscan el tomate, el melón, allá por la Baja California Sur, Baja California Norte. Échenle ganas, seguidores. Ánimo, pues. Ya les digo, eso es lo que estamos piscando hoy. Hoy estamos piscando limones. Y así se mira aquí donde andamos. Ahí está el río. Allá está el río. Qué bonito lugar. Y aquí hay limones. Están los limones. Y este es los contenedores de los químicos para los limones. Ahí está todo.
Todo se mira bonito, los limones, para las coronitas, para los camarones. Gracias a estas personas que le llevamos muchos limones a sus mesas, a los restaurantes, a todos allá en las cantinas, para las coronitas, para las modelos. De aquí piscamos los limones. Unos limonzotes que... Mande, ya se acabaron. Ya, nada más llenen esa ya. Ajá. Ahí están los limones bien grandes, bien jugosos. Y aquí anda la raza piscando. Así se mira aquí. Nos tocó un lugar donde hay muchos árboles. A donde hay muchos árboles casi no da mucho, porque por la sombra de los árboles casi no da mucho, pero sí la diferencia de los árboles cuando les toca la sombra no carga mucho. Y así se mira aquí. Y ya estoy finalizando mi día. Estoy finalizando el día. Gracias a Dios ya acomodé todos, ya todo listo. Si se cansa uno, anda uno para arriba y para abajo y acomodando. Parece que no hago nada, pero los pies se cansan. En las tardes sale uno como aquí bien cansado. Todo es trabajo, seguidores. Así es. Y así se ve aquí donde ando. Okay. Aquí andamos. Los arbolones que tienen años, estos árboles. Muchos años, yo creo. Así se mira aquí. Ahí están los arbolones, seguidores. Son unos árboles muy grandes. Ahí están los arbolones. Las puras ardillas aquí, seguidores. Ahí están. Pues es un rancho muy escondido. Aquí no agarran los teléfonos, aquí no agarran los teléfonos. Aquí nada más los radios. Así es, seguidores, pues me despido. Gracias por sus bonitos comentarios. Gracias por seguir al Chaparro. Y puro para adelante, seguidores. Ánimo y puro para adelante. Gracias. Hasta el próximo video. Gracias.